Гьанже баяну сабаби ллази, гьеб сабабалъул баян, бигьи жиндалъун яналу чи щолев, чи щолеб сабаб, хӀуснал хулукъ тӀабигӀат берцинлъиялде чи щолев, гӀалал жумлати, общий хӀалалха. Цо хӀасилалда тӀабигӀат берцинлъиялде жиндалъун чи щолеб сабаб. Гьеб балагьизе ккела гьанилъа къоде щолеб жо бушаризе. Къад гӀарафта, дуда лъана, анна хӀуснал хулукъи, тӀабигӀат берцинлъи, яржигӀу, буссунеблъи, ила игӀтидали къуватил гӀакъли, гӀакълуялъул къуват гьоркьохъеб къагӀидалда букӀиналде. ТӀабигӀат берцинлъи жо общем, гӀакълуялъул командалда гъоркьа цоги сипатал чӀезариги руш ккараб, гьеб ккола гӀакълуялъул къуват игӀтидалалде буссин. Гьеб жо ккана тӀабигӀат берцинлъи. Ва цинги камалул хӀикмати, хӀикмат камиллъиги. Бугинищха долъ авра гӀакълуги къваригӀуна, хӀикматги къваригӀуна, цинги къваригӀуна, шагьватги къваригӀуна, бугинищха дова. Гьанже гьебала хӀикматалъул камиллъиги. ХӀикмат абулеб ккола чияс динияб гӀамал гьабун, щваралъун бугеб хӀалбихьи лъаялъул сипат. Гьанже гӀакълуялъул къуват гьоркьохъеб игӀтидалалде, гӀадлуялде буссаралъун букӀин, гьединго хӀикмат камиллъи, ва ила игӀтидали къуватил гъадаби, ццималъул къуват гьоркьохъеб хӀалалде бачин, ва шагьвати, шагьваталъул къуватги гьоркьохъеб къагӀидалде бачин, гьеб жо нилъеда лъана тӀабигӀат берцинлъи букӀин. Ва кавну гьал сипатал шагьватги цинги дол жал рукӀинги, лил гӀакъли, гӀакълуялъе мутӀигӀатан, мутӀигӀалъун рукӀин. Гьеб жо тӀабигӀат берцинлъи букӀин лъана. Ва лиш шаргӀи, шаргӀалъеги, айзан мутӀигӀалъун рукӀин гури. Лил гӀакъли мутӀигӀатан ва лиш шаргӀи айзан, шаргӀалъеги мутӀигӀалъун букӀинаха. Цинги шагьватги гъазабги. Ва гьазал игӀтидал, гьаб гьоркьохъеб къагӀида, яхӀсулу, щола, гӀала важгьайни, кӀиго нухалда щола. Гьададинаб цинги гӀакълуги бергьаралъун, цинги шагьватги ццимги гӀакълуялъул командалда гъоркьа рекъон чӀаралъун, цинги шаргӀалъе мутӀигӀалъун букӀин хӀасуллъула кӀиго нухалда. АхӀадугьума, цояб буго, би жудин илагьи, Аллагьасулабго сахаватлъиялдалъун. Аллагьасул сахаватлъи ва камалин фитрин, рижиялъулабго камиллъи. А вижулеб мехалго чи цо-цо сахаватав вижула. Вижулеб мехалго чи цинги бахӀарчияв вижула, мисалалъеха. Гьеле гьеб буго цо додиналъун бугеб тӀабигӀат берцинлъи, гьеб букӀине кколеб сипатал нормалда рукӀин, гьеб жо буго фитрияб камиллъиялдалъун, илагьияб сахаватлъиялдалъун буго цо. Кин? БихӀайсу яхлукъул инсана, Аллагьас инсан вижун, ва юладу гьавун, камилал гӀакъли, гӀакълу камилалъун гьавун вижун. Яхлукъул инсана, цинги бихӀайсу яхлукъул инсана, юхлакъул инсан вукӀин ккелаха. Ва юладу, жив гьавулев, камилал гӀакъли, гӀакълу камилалъун. ХӀасанал хулукъи, тӀабигӀат берциналъун гьавун. Къад кафа султӀана шагьвати вал гъадаби, къад куфия, жинаса нахъ чӀваралъунха, гьукъаралъун султӀану шагьвати вал гъадаби, ццималъулги шагьваталъулги ханлъи, бергьенлъи. Бал хуликъата, гьеб кӀиябго шагьватги ццимги бижун, мугӀтадилатайни, битӀаралъунха, бащада кколеб дозалда рекъаралъунха, гӀадлуялдалъун бижун, мункъадата, нахъвилълъаралъун бижун, гьеб шагьватги ццимги лил гӀакъли, гӀакълуялда ва шаргӀи, шаргӀалда нахъвилълъаралъунго бижун бижулеб мехалъго. Фаясиру, цинги лъугьун, гӀалиман, жив гӀалималъун лъугьун, бигъайри тагӀлимин, лъазабичӀого. Ва муаддабан, адаб босаралъун лъугьун, куцаралъун, бигъайри таъдибин, куцичӀого. Гьеб жо аваразабаз букӀун гӀанжу бихьулаха. Гьалихъа, ва ка ГӀиса ибн Марьям, гьелаха Марьямил вас ГӀиса авараг гӀадин. Вижулеб мехалъго цинги авараглъун вижарав чи лъица куцизе ккела, лъица малъизе ккела васдаха. Аллагьасул жоялъе рисалатги нубуватги бугеб. Ва ЯхӀя ибну Закария, Закариял ЯхӀя гӀадинав, гӀалайгьимассалам, дол кӀиялго цадахъ гьарурал, цадахъ рукӀарал рацазавилъи дол. Гьел гӀадинал, ва каза гьединго саирул анбияи, хутӀаралщинал аварагзабиги, салаватуллагьи гӀалайгьим ажмагӀин. Гьел гьеб буго цо Аллагьасул сахаватлъиялдалъун, хиралъиялдалъун, фитӀрияб рижиялдалъун вижулеб мехалъго камилго вижун аварагзабазе гӀадин. Ва ла ябгӀуду, рикӀкӀалъуларо, ан якуна фи тӀабгӀи, тӀабигӀаталъулъ букӀин, вал фитрати, рижиялъулъго букӀин, ма гьеб жо къад яналу, чи щолев, чиясе щолевха бил иктисаб, жинца зарабатывать гьабун хӀалтӀун щолев жо, рижиялъулъго, тӀабигӀаталъулъго бижун букӀине рикӀкӀада букӀунаро. БукӀуна гьеб жо гьединан. فرب صبي, гӀемер вукӀуна гьитӀина лъимер, خلق, жив вижарав, صادق اللهجة, жиндир мацӀ битӀаралъун, гьереси бицунарелъунха. БукӀунарев цо жи тӀабигӀат букӀуна, хвани гьереси бицунаревха. سخيا, сахаваталъун, جريئا, цинги бахӀарчиялъун. أي شجاعا. Вижулеб мехалъго чи вижула Аллагьас цо-цо гьитӀина лъимергоха, мацӀ битӀаралъунги, сахаваталъунги, бахӀарчиялъунги. وربما, цин-цин, يخلق, чи вижула лъимер, بخلافه, гьелъул гӀаксалдаги. Гьерсихъанлъун вижун вачӀинахъаго, цинги гьереси тӀабигӀат бугеха, гьединго цинги бахӀарчилъи гьечӀев, сахаватлъи гьечӀев. فيحصل ذلك, жо في إنسان жани хӀасуллъула, بالاعتياد, гӀадат битлъаралъун. ГӀадат гьев жолъун хӀасуллъула. ومخالطة المتخلقين بهذه الأخلاق, гьал тӀабигӀаталдалъун тӀабигӀат кколел чагӀазулгун мухалатӀа жуваялдалъун. وربما يحصل بالتعلم, цин-цин лъазе гьабун хӀасуллъула. Лъай бугел чагӀигун цадахъ жуван, гъозда релълъун, гъозда рекъон вукӀин цо гӀадат битлъунха. ХӀалтӀун, цоги жинцаго лъазе гьабун тӀад хӀалтӀун. Гьеб буго цо нух. والوجه الثاني, кӀиабилеб нух буго тӀабигӀат берцинлъиялъул, اكتساب هذه الأخلاق, гьал нилъеца рицарал сахал тӀабигӀатал, лъикӀал тӀабигӀатал хӀалтӀизарун, اكتساب ккола зарабатывать гьарун, щвезе тӀалаб гьабун, بالمجاهدة, нафсалде жигьад гьабун, والرياضة, нафс квегъун. Живго жинтӀаго хӀалтӀунха. وأعني به, дие элдалъун бокьараб жо буго, حمل النفس, жинца нафс тӀами, على الأعمال, гӀамалал гьаризе, التي يقتضيها, кинал гӀамалал, гьел гӀамалал тӀалаб гьабулел, الخلق المطلوب, тӀалаблъун бугеб тӀабигӀатал, жиб тӀалаб гьабулебщинаб гӀамал гьабизе нафс тӀамун. فمن, гьев чи, أراد, бокьарав, مثلا, мисалалъе, أن يحصل لنفسه, нафсалъе хӀасуллъизе, щвезе, خلق الجود, сахаватлъи абураб тӀабигӀат щвезе. Мисалалъе, мурад бугев чи, فطريقه, гьелъие нух буго, сахаватлъи абураб сипат, тӀабигӀат щвезе ккани, нух буго щиб? أن يتكلف, жинца тӀаде босизе, تعاطي فعل الجواد, цинги жаввади, сахаваталлъун ругел гӀадамазул пиша хӀалтӀизаби, تعاطي ккола хӀалтӀизаби. ТӀаде босе ккола, يتكلف, тӀаде босе ккола تعاطي хӀалтӀизабизе, فعل الجواد, сахаватал чагӀазул пиша. وهو, щиб кколеб сахаватал чиясул пиша? بذل المال, кодо щвараб жо кьей. Кьолев, кьолев вукӀине ккола, ма гьанжил нафсалда кӀалги гьикъун. فلا يزال, цинги тӀаса инаро, يطالب نفسه, нафсалдаса цинги тӀалаб гьабулелъун. Кьей, кьей тӀалаб гьабулелъун тӀачӀила жив, ويواظب, тӀачӀила عليه элда, تكلفا, хӀалица, бокьичӀониги хӀалица тӀачӀила. مجاهدا, жигьад гьабун, نفسه, нафсалде, فيه, гьелъул хӀакъалъулъ. Сахаватлъиялъулъ. حتى يصير ذلك, гьадаб кьей лъугьинегӀан, طبعا, жиндего тӀабигӀалъун лъугьинегӀан. ويتيسر عليه, жинда доб бигьаялъун лъугьинегӀан. فцинги يصير, живги, به, гьеб сипаталалъун, тӀабигӀаталалъун лъугьине, جوادا, сахаваталъун. Мунагьал чураяв СалихӀица абун буго, гьаниб сахаватлъи шаргӀалда беццараб жо букӀинги лъан, къарумлъи жиндир сипат букӀинги лъан, гъос абун буго чӀужуялда, дуца кьун гуро толарелъи лъалил жинда, жинда лъазе гьукъун кьил. Жинда хӀехьезе кӀочӀил, жинда лъазе гьабун кьуна дуца. Ой, сахават гӀадин. Ну, куда сахават гӀадин кӀуна гъойха. Гьанже жинда лъазе гьукъун кьил абулеб буго гъосха. Гъоги жинца жинда гьабулеб гьечӀин гьечӀо. Гьанже وكذا, гьединго, من, гьев чи, أراد, бокьарав, أن يحصل لنفسه, жин нафсалъе щвезе, خلق التواضع, чӀухӀи гьечӀолъи, тавазугӀалъул, хӀелиялъул тӀабигӀат. وقد غلب عليه الكبر, жинда тӀад чӀухӀиги бергьун бугонани. Къоре гӀумругъусул чӀухӀиялъул гӀакс буго тавазугӀ. Гьагъаб тӀабигӀат щвезе къоре гӀумруго чӀухӀарав чиясе. فطريقه, гьелъул нух буго, أن يواظب, жив тӀадчӀезе, على أفعال المتواضعين, чӀухӀи гьечӀел чагӀазул пишаби гьариялда. مدة مديدة, халатаб заманалъ. وهو, живги, فيها, цинги гьеб заманалда жанив, مجاهد, жигьад гьабулелъун вукӀуна, نفسه, нафсалда, ومتكلف, хӀал гьабулев вукӀуна. إلى أن يصير ذلك, гьадаб цинги чӀухӀи гьечӀолъи лъугьинегӀан, خلقا, жиндир тӀабигӀалъун, وطبعا, тӀабигӀалъун лъугьине. Хулукъ ккола сипат, тӀабгӀа ккола тӀабигӀат. فيتيسر عليه, цинги дин доб бигьалъула. وجميع الأخلاق, киналги, المحمودة, реццаращинал тӀабигӀатал, شرعا, шаргӀалда реццарал тӀабигӀатал, تحصل, щола, بهذا الطريق, гьале нилъеца бицараб гьаб нухалдалъун. БукӀине кколеб хӀал, гъов нафсалде дандеги вахъун, тренироваться гьавизе ккола гъов, жанив вугев шаргӀалда данде кколареб тохаб тӀабигӀат шаргӀияб тӀабигӀатлъун лъугьинегӀан. وغايته, гьелъул рагӀал, ахир, أن يصير الفعل الصادر منه, гьасасан бачӀунеблъун бугеб доб пиша, тӀоцебе авалалда хӀалица бокьичӀого рихун букӀинчӀо кьолев гъос, кьолев сахаватлъи лъугьинегӀан. Гьелъул гъаят уже финиш буго щиб? Доб пиша, الصادر منه, жиндаса бегьулеб пиша лъугьин буго, асе лаззаталъун бокьулелъун. Гьаниб кьунани, кутакалда удовольствиеги щун, цинги кьечӀунани, цинги захӀмат-захӀматлъун лъугьунеб хӀалалдаха. Дов Сидикъ ПатӀимат гурищ авараг кӀудияв чияс, гьелъул садакъа кьей хронический бугилан. Гьанже лаззаталъун лъугьине ккола гъос жиндасан бачӀунеблъун бугеб пигӀла, тӀоцебе пиша гьабулеблъун бугеб кьолеб-толеб жо, хӀалица цинги захӀматго кьолеб букӀана, гьанже ахиралда лъугьине ккола киналъун, лаззаталъун лъугьине ккола. فالسخي, сахаватав чи, هو الذي, чи ккола, يستلذ, жинца лаззат босулев, кеп босулев, يستلذ بذل المال, боцӀи кьеялъул лаззат босулев чи, الذي يبذل, жинца жиб кьолеб. Жинца кьолеб боцӀи кьеялдалъун жинда кеп щолев, лаззат щолев чи ккола гьев сахаватав чи. دون الذي يبذل, кьолев чи гуро, عن كراهة, рихун. Бокьи-бокьичӀо хӀалица кьезе ккеялъ кьолев, кьезе ккеялъ кьолевлъун вугев чи, кигӀан гӀемерал кьолев ватаниги. Гьев чи сахаватав чи гурила, кигӀан кьолев вугониги. Кьеялдалъун удовольствие щолев чи гьевали уже сахаватав чи. والمتواضع, чӀухӀи гьечӀев чи, هو الذي, гьев чи ккола, يستلذ التواضع, гьеб чӀухӀи гьечӀолъиялъул лаззат жинца босулев чи, кеп жинца босулев чи. ولن ترسخ الأخلاق الدينية, لن ترسخ ккола цинги бесизего бесуларо, гъварилъуларо диниял тӀабигӀатал في النفس, нафсалда жаниб, ما لم تتعود النفس, нафсалъул гӀадат битлъинчӀеб мехалда, جميع العادات الحسنة, лъикӀабщинаб тӀолго гӀадаталдалъун. ШаргӀалъ ихтияр кьолеб бегьизабулебщинал лъикӀалщинал гӀадатазул, لم تتعود, нафсалъ гӀадатлъун лъугьинчӀеб мехалда, нафсалда жаниб диниял тӀабигӀатал гъварилъулъ ресуларо. Автоматически гӀадат лъугьине ккола диниял тӀабигӀатазул. وما لم تترك جميع الأفعال السيئة, квешалщинал пишабиги течӀеб мехалда. ШаргӀалъ биччан толарел квешалщинал пишабиги тун, лъикӀалщинал цинги тӀабигӀатазул гӀадатги лъугьун, гьедин лъугьинчӀого нафсалъул диниял ахлакъал гъорлъ ресуларо. وما لم تواظب عليها, жиб дол диниял афгӀалазда тӀадчӀей гьабичӀеб мехалда, مواظبة من, гьев чиясул тӀадчӀеялъ, يشتاق, жив гӀашикълъулев, إلى الأفعال الجميلة, берцинаб пишабазде. ЛъикӀал реццинаб пишабазде гӀашикълъун вугев чиясул тӀадчӀей гьабиялъ, диниял пишабазда тӀадчӀичӀегӀан заманалъ долда гӀадатиялъун лъугьунаро. ويتنعم, эзалъун цинги кеп босаралъун вугев чиясул, гӀашикълъаралъун вугев чиясул тӀадчӀеялъ тӀадчӀечӀонани. ويكره, жинде риххинегӀанги, الأفعال القبيحة, шаргӀалъ къабихӀ гьаруралъун ругел пишаби риххинегӀан, ويتألم, жиндаги бия, шаргӀалъ къабихӀ гьаруралъун ругел гӀамалал жинда унтизегӀан. Гьеб мехалъ лъугьуна гъосул цинги диниял тӀабигӀат гъорлъ ресаралъун. كما قال, аварагас абура, عليه الصلاة والسلام: «وجعلت قرة عيني في الصلاة», какилъ гьабун буго дир берзул канцӀа. Шамиласги абун гьечӀи, цинги чиясул иман тӀокӀунарил, камиллъуларил, шаргӀалдаса бахъараб жо бихьун жинда хӀехьезе кӀолев вугеб мехалда. Гъо, цинги бацӀ кинтӀарачӀун вукӀунха шаргӀалдаса бахъараб жоялда жуго цохӀо вугонанигиха. Цинги мункаралъун бугеб жо бихьизе кӀолеб, чӀезе кӀолеб хӀал букӀаго, дов гъосулъ бесаралъун букӀунарил доб. Гьанже какилъ гьабун буго дир берзул канцӀа, бищун дир берзул канлъигӀан рохелха, цинги рекӀел пихъ, берзул канцӀа, рекӀел рохи какалда жаниб гьабун буго дие, абунила аварагас. Гьеб ккола кутакалда тӀадчӀи гьабун, къасиги, къадги, цинги кидаго тӀадчӀун, тӀадчӀун, тӀадчӀун гъосул гӀадалъун лъугьана, гъварилъулъ бесана, берзул канцӀа какилъ буго дир абуна аварагас. ومهما كانت العبادة, гӀибадатал ругеб мехалда, وترك المحظورات حرام، ومهما كانت العبادات وترك المحظورات مع كراهة واستثقال، ومهما كانت العبادة, гӀибадатал ругеб мехалда, وترك المحظور, хӀарамал жал тейги, гӀибадатал гьариги, مع كراهة, бокьичӀогон, рихингун цадахъ. Толеб буго хӀарамаб жоги, рихингун цадахъ бокьичӀониги гьабулеб буго гьабизе ккеялъ гӀибадаталги, واستثقال, бакӀлъигун цадахъ, فهو, гьев жо гьедин гьаби, النقصان, нукъсанлъи ккола. ولا ينال كمال السعادة به, гьелда гьедин гьабураб гӀибадаталдалъун, гьедин тараб хӀарамалдалъун камилаб талихӀалде чиги щоларо. Дов уже аварагас абухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, берзул канцӀалъун, рекӀел пихълъун лъугьине кколеб буго гъосесинги гӀибадат-гӀамал. Лаззатаб жолъунха. Гьанже рихингун, рокьукълъигун толеб бугони толел жал, гьабулеб бугони гьабулел жал, гьев чиясе камалу сагӀадат, рагӀалда щвараб камиллъи эсе щоларо. نعم، المواظبة عليه, гьедин лъикӀал гӀамалазда тӀадчӀи гьаби, بالمجاهدة, нафсалде жигьад гьабун, гъолъе бокьичӀониги, гъолъе риханиги, досали гӀиса абухъе риханиги, эб чӀужуялда кьейилан абун кьезе тӀамуна гъой. Жуго ругьунлъизе инсаго кьуна, мисалалъе. Гьанже гъоб как бокьичӀониги, какалдацинги бокьуни каки чуризабуна, какал разаруна, къаси тӀаде бахъинабуна. Гьеле гьединан мувазава тӀадчӀи гьаби хайрун, лъикӀаб буго. ولكن, киниги, بالإضافة إلى تركها. Дов, унха, кин лъикӀаб бугеб дов, нафсалъе захӀмат букӀаниги, рихун букӀаниги гӀибадаталда тӀадчӀи гьаби лъикӀаб буго, лъикӀаб буго кидал, гьаричӀого теялдани ккураб мехалъ. ГьаричӀого теялдани ккураб мехалъ буго лъикӀал. Ла гуро лъикӀал ругел билизадани ккун, إلى فعلها, дол гӀибадат-гӀамал гьаби, عن طوع, тӀабигӀаталъго гьаби. عن طوع ккола бокьун. ТӀагӀун ккола мутӀигӀлъун гьабиялде дани ккураб мехалъ гуро лъикӀал ругел. ГьабичӀо теялдани ккараб мехалъ руго лъикӀал. ولذلك, гьелъ قال الله تعالى, بسم الله الرحمن الرحيم: وإنها, гьеб как, لكبيرة, кӀудияб жо буго, захӀматаб жо буго, إلا على الخاشعين, Аллагьасухъа хӀинкъарал чагӀазе хутӀизегӀан. Жани хушугӀ гьечӀонани, такъва гьечӀонани, цинги доб как бакӀаб букӀинарищ? Къаси тӀаде вахъуна рохараб мехалъги бищун кӀиго ракагӀат базе кӀола нилъеда, тӀокӀаб жо кӀоларо. Гьанже кӀиго ракагӀат цо къулгьу хадур цӀалун базе кӀола. Жеги рогьалил какицин цо чи рагӀана дидаха, чӀужуялъ кӀали къолев гъосдаха, дуца жий щайила рогьалил как базе яхъе мун вахъараб мехалъ. Дуда яхъел абураб мехалъ жий макьу тӀолеб букӀанила, макьу тӀоледаха гӀодове букӀанила жо. Макьу тӀезе гьукъун кӀиго ракагӀат хӀунчун гӀодове гунха. وقال, аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: اعبد الله, дуца гӀибадат гьабе, في الرضا, рази бугеб мехалъулъ. Бокьун разилъиялда вугеб мехалъги гьабе гӀибадат, فإن لم تستطع, дуда кӀвечӀунани дов разилъиялда гьабизе, ففي الصبر, сабруялда, яхӀалдаги гьабе. Аварагас абулеб буго, разилъун, вокьун, вохунги гьабе кӀолеб батанани, кӀвечӀунани сабуралда, яхӀалдаги гьабе. على ما تكره, цинги дуе рихаралъун бугеб хӀалалда сабру гьабунги гьабе. Гьаби хайрун, хайрун. Гьасавнаха, اعبد الله في الرضا، فإن لم تستطع، ففي الصبر على ما تكره خير كثير буго. ففي الصبر, сабру гьабиялъулъ. على ما, дуе рихаралъун бугеб жоялда сабру гьабиялъулъ. خير كثير, гӀемераб лъикӀлъи бугилан аварагас. БокьичӀо гьабуниги. Цума цинги لا يكفي, гӀоларо. ЛъоличӀа. في نيل السعادة الموعودة على حسن الخلق استلذاذ الطاعة واستكراه المعصية. ГӀасилъи рихинги, тӀагӀат бокьиги гӀоларила, цинги цо заманалъ, цоги заманалъ бокьичӀого. بل ينبغي أن يكون ذلك على الدوام, даимго букӀине ккола чиясе магӀсият рихинги, тӀагӀат бокьиги, лаззат щвейги, даимго букӀине ккола, гьеб мехалъ гуро тӀагӀат цинлъида щоларила. اللهم إني أستودعك ما علمتني فاردده علي عند الحاجة إليه. اللهم إنا نسألك إيمانا دائما، ونسألك قلبا خاشعا، ونسألك علما نافعا، ونسألك يقينا صادقا، ونسألك دينا قيما، ونسألك العافية من كل بلية، ونسألك تمام العافية، ونسألك دوام العافية، ونسألك الشكر على العافية، ونسألك الغنى عن الناس. يا من يرى ولا يرى وهو في المنظر الأعلى، فرج عنا ما ترى. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي محمد وآله.